Halo guys, ketemu lagi channel aku. Sekarang aku mau membuat tutorial cara membuat slime. Bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue. Kalian bisa gunakan clear glue apa aja. Aku pakai yang Povinal. Air, kalian juga bisa gunakan air keren atau air mentah, air matang ya. Pewarna, kalian juga bisa gunakan pewarna apa aja. Ini pewarnanya warna biru dan ini aku buatnya sendiri. Glitter, aku bakal buat metal slime ya, jadi butuh glitter dan ini eyeshadow sebenarnya ada yang 12 warna. Ini dah buka ya. Gue bakal buat warna biru ini, liatin ya, kayak gini warnanya, dan aku tutup untuk nanti ya. Slime activator, dan ini sendoknya untuk ngambil eyeshadow ya. Cup kosong, dan alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Let's get started. Pertama kalian siapin wadah dan pengaduk, lalu kalian masukin aja clear glue-nya ya. Terserah kalian mau seberapa, aku mau agak banyak gitu. Clear glue aku tinggal sedikit ya guys, jadi aku buatnya sedikit. Dan jangan kalian aduk, langsung kalian kasih air. Oke, ini air keren ya, lebih sedikit daripada lemnya. Oke, sudah. Ntar kalau kebanyakan air bisa jadi barrel. Dan kalian aduk sampai lemnya kayak gimana ya, rada-rada kayak gimana gitu deh. Aku perbesar dulu ya. Ini masih kayak ancer gitu. Ini kayak masih kayak ada bubble-bubblenya, biarin aja dan langsung kalian masukin apa ini, warna biru ya. Dan sorry kalau kameranya dari tadi nggak fokus. Oke, nah, aku nggak tahu bakal jadi apa enggak, dan warnanya cantik ya, nggak terlalu biru juga. Oke, ini udah cukup. Langsung tadi dulu ya guys, agak susah. Langsung kalian kasih eyeshadow. Aku buka dulu ya, dan aku bakal buat warna biru. Ini warna biru. Ini tanpa cat, apa itu ya, cat apa itu aku lupa ya, pokoknya tanpa cat warna. Oh iya, cat warna, yang warna apa itu, yang warna metalik. Tapi aku gunakannya eyeshadow pengganti cat ya. Ini aku butuhnya segini, aku agak banyakin lagi deh ya, jatuh itunya. Lalu ntar dulu ya guys, agak lama. Oke, udah ya, langsung kita aduk. Aku nggak tahu bakal warna metalik atau enggak, dan pokoknya ini bakal cantik birunya tuh kayak metalik gitu. Dan aku pindah kamera dulu ya.
Ini warnanya tuh metalik dan wow, bagus juga. Aku bakal tambahin eyeshadownya lagi ya biar tambah metalik. Ini juga tanpa glitter ya. Kalau kalian mau tanya di komen ya. Kalau kalian pengen tanya, kalian boleh nggak pakai eyeshadow, boleh gitu. Nggak apa-apa nggak pakai eyeshadow, tapi namanya bukan metallic slime lagi ya. Namanya tuh bakal slime biasa gitu. Ini aku bakal buat DNA part 2 ya. Dan langsung aku kasih flame activator. Ini yang strong dan aku buatnya ini 2 gum. Pakai 3 tetes dulu, jadinya lihat ya bakal mengental gitu. Oh iya guys, aku lupa. Kalian juga butuhin baby oil. Dan ntar pasti ada suara bahasa Jawa ya. Oh nggak jadi ya guys. Langsung aku kasih baby oil. Aku pakainya yang warna pink. Yang ini. Almond dan rose oil 100 ml. Pakainya tuh sedikit dulu ya, dan aku aduk. Sorry kalau dari tadi ada suara motor. Ini kayak belum. Aku mau bersihin wadahnya dulu dan lihat. Aku pakai tangan ya untuk percepat waktu. Ini bukannya jorok tapi untuk mengetes teksturnya aja dan mau membersihkan wadahnya. Dan ini tuh birunya biru cantik. Dan aku namain metallic blue. Dan aku cari kacaku dulu ya. Gimana ya? Aku kasih sini dulu ya. Ini tuh kayak kaset gitu dan ini kayak pecah dan tapi untuk aku main slam ya, karena nggak ada tempat lain deh. Cila hanya tuh aduh bagus banget. Kalau di kamera kayak nggak kelihatan metalik, tapi ini metalik banget. So ini sebenarnya masih kayak ada banyak bubble nih gitu. Ini juga stretchy. Dan aku bakal buat Q&A. Aku bakal buat Q&A yang part 2.
Oke, stretchy banget dan lihat juga holdable. Aku suka banget dan ini kalau di kamera tuh kayak nggak kelihatan metalik ya. Suaranya juga kenceng. Dan bagus. Ya, sekarang aku mau masukin ke cup kosong. Oke. Yaudah, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye. Dan aku bakal buat Q&A part 2. Kalau enggak, aku bakal buat Tosca slime. Yaudah, bye bye ya guys.